Кандыг-даа кыс кижи чараш болуксаар, ылаңгыя амгы үеде чараш, чедиишкинниг кижилер социал четкилерде хүн бүрүде каракка илдигип чоруурундан, а мен чүге ынчаар чурттавайн чоруур мен деп, бодун чемелеп олурар аныяк авалар кайы хөй. Оларның хөй кезии материалдыг-даа, үе-даа талазы-биле бодунга холу четпейн чоруур. Шак ындыг иелерге дуза кадар сорулга-биле Ангел Даржаа хөй ажы-төлдүг ие кижи канчаар чурттаза, бодунга үе четчирил деп, бодунуң чажыттары-биле үлежип, хөй ажы-төлдүг, берге байдалда херээжен чонга ачы-дуза төлевилелин кылып турар аныяк тренер. Боттары кижини ынчалдыр магадап бижиир аан. Силерже көөрге, кижи мотивация алыр чыдыр. Бис база силер ышкаш улуг возрастта хөй ажы-төлдүг, дөрт-беш-даа ажы-төлдүг апаргаш, шак-ла мындыг овур-хевирлиг болуксап тур бис, бодувусту өскертип алыксап тур бис дээш. Бодун өскертип алыксаар авалар хөй болган. Ангел Даржаа боду 40 харлыг, дөрт ажы-төлдүң авазы, спорт-биле 30 хар ажа бергеш эдержип эгелээн. 4 чыл иштинде тренер болуп, хөй-хөй уругларны чараш мага-боттуг болурунче углап-баштап чоруур чедиишкинниг тренер. Ангелди социал четкиден көрүп чоруур авалар дөрт ажы-төлдүг ава кижи мындыг чараш овур-хевирлиг бооп болур чүве-дир деп, силер биске үлегер-чижек болуп чор силер, чажыт аргаларыңар-биле үлежиңер дээн чижектиг хөй-хөй чагаалар чорудуп турары-биле мындыг буянныг үүлени кылыр деп бодал оттуп келген. Бир мама бижип келген, дузалап көрүңерем, шын анаа сула салдынып калдым, хөй ажы-төлдү азыраар дээш, бодумда үе безин чок, бодумнуң үемни шын ажыглап безин билбес-тир мен, питание дугайында база чүнү-даа билбес мен, углевод, белок, жиры, канчалдыр чемненир, чүнү-даа онлайн алгаш билбес-тир мен дээш тайылбырлап бижиирге, чаңгыс кижи-биле ажылдавайн, баштай улустарны деңнеп көрейн дээш, беш кижи кылдыр алган мен. Беш кижиниң аразындан чаңгыс кижи кылдыр Викторияны шилип алган бис. Төлевилелдиң кол маадырын шилип алырда херээжен бижидикчилериниң аразынга мөөрейни чарлаан турган. Төлевилелге 72 ава киржир күзелин илереткен, ынчалза-даа чүгле тос кижи шилилгеге келген. Оларның аразындан шынап-ла дуза херек болгаш изиг күзелдиг беш аваны шилээн турган. Бо проектиниң утказы именно нуждающий кижилер херек турган меңээ. Чүгле аарып-аарып эвес, боду берге байдалда психолог база бар, психолог кижи-биле база ажылдаар бис аан. Стилист база бар, фотограф бар, СММщик кижи. Чүге дээрге СММщик кижиниң ажылдап турар ажылы, бо мамалар безин инстаграмы чок турган. Шилиттинген иелерниң аразынга август 9-тан 22-ге чедир 14 хонук ишти өөредилге база спортчу белеткелдер болуп турган. Ол хонуктарда кым эң-не бодун өскертип алыксап, кызымак, шудургу ажылдап турарын илередир деп төлевилелдиң эгелекчизи база деткикчилер илереткен. Мөөрейниң кол утказы деткикчилерниң сүмезин хажытпайн, озал чокка кээп, шупту бердинген даалганы күүседир, кичээнгейин бодунче угландырып, бодун чагырып шыдаар аваны илередир. Аңаа ийи ажы-төлдүң авазы Айгула Барбак-оол илерээн. Ынчалза-даа өг-бүлезиниң байдалы-биле улаштыр киржип шыдавас болганындан, дараазында хөй санны алган киржикчи Виктория Кунгаа уламчылаар аас-кежиктиг болган. Виктория болза дөрт ажы-төлдүг, бодунуң үези бар, боду аай-дедир халып чектигип турар. Виктория дөрт ажы-төлдүң авазы, боду 35 харлыг, ол хөй ажы-төлдүг болгаш бодунга чарыыр үези-даа чок турган деп болур. Ам төлевилелдиң дузазы-биле психолог, визажист, социал четкиге бодунуң арынын сайзырадыр специалист база массажисттиң дузазын халас алыр, өөренир аргалыг. Бир эвес шупту бо специалистер-биле төлевирлиг ажылдаар болза, эвээш эвес акша чарыгдалы болур дээрзи билдингир. Ангел Даржааны ооң мурнунда тренер кылдыр постоянно көрүп турган мен. Шынап-ла, өске авалар ышкаш, меңээ база шак ындыг мотивация берип турган аан. Ынча хөй ажы-төл-биле шупту чүвени четтигип турар, тагай херек кызып турар дээштиң бодап турган мен. Виктория Ангелди мен ышкаш дөрт ажы-төлдүң иези мындыг чараш дурт-сынныг болур чүве-дир деп хөй чылдары-биле онзазынып келген болгаш, бо бооп турар бүгү бүдүү бодап чораан күзелиниң боттанып турары хуулгаазынныг кылдыр сагындырып турар. Төлевилелдиң киржикчилери хөй ажы-төлдүг, бажыңда олурар авалар болган соонда, хүн чурумун шын сагыыры кол негелде. Ылаңгыя өг-бүлезинге ажы-төлү, өөнүң ээзи-биле канчаар алдынарындан эгелээш психолог өөредир. Виктория бо өртемчейге болза Юпитер планетазының адаандан төрүттүнүп келген бурганның дыка ынак төлү, ол болза ном, өөредилгеге чүткүлдүг, ооң соонда болза сан-чурагайында чүүлер бар дээрге, алды сан бар болуп турар, 3-түң хүнү, 7 ай, 1987 чыл дээн хевирлиг. Херээжен кижи бодунче сагыш салыры чугула, аас-кежиктиг ава, аас-кежиктиг ажы-төл деп чугаалаары база анаа эвес. Уруг-дарыын азырап өстүрбүшаан, бодунуң сонуургалдарын сайзырадып, канчаар немелде акша ажылдап алырын безин өөредири төлевилелде кирип турар. Ам бо үеде болза кижи бажыңынга олуруп алгаш-даа, ашка-көпеекти ажылдап ап болур, мындыг аргалыг. Ийе, кижи Азы чок болза көвей ажы-төлдүг, азы чок болза аарып турар ажы-төлдүг студентис улустарга телефон таварыштыр канчаар-даа акша-көпеекти ажылдап ап турар апарган үе. Бо шагда бодунуң көргүзүп, талантызын көргүзүп, делегей-биле үлежип, шак-ла мындыг чүүлдерни чугула база өөренир апаар. Мен мындыг улустарга дузалажып тур мен. Виктория, фитнес-тренер, Ангелдиң удуртулгазы-биле 14 хонук дургузунда шын чемненип, спорт-биле эдертишкениниң түңнелинде 6 килде октапкан. Ам-даа сентябрь 25-ке дээр визажист, массажист, косметолог, стилист-биле ажылдаар. Бо Викторияның арны база чогум бодунуң ол дурт-сынын шын тутпайн турганындан болза арны төктүп бадып турар. Дурт-сынынче кичээнгейни салыр, оон арнын боду база массажтаар. Специалист бүрүзү, шупту деткикчилер Викторияның даштыкы овур-хевири, иштики делегейин, чедер-четпестерин эдип чазап, ону ёзулуг аас-кежиктиг ава, херээжен кижи кылыр ужурлуг. Ам безин эки талазынче өскерлилгелер бар. Чоок улузу хүнден хүнче чараш апар чыдарын эскерип турарлар деп, ол амырап чугаалады. Төлевилел доостур, база бир аас-кежиктиг ие бистиң ниитилелде немежир дээрзи чигзинниг чок. Долма Диржинчап, Күлтегин Ашина, 108 дугаар канал.